arvan , et tänaseks vist juba räägitakse , kas see nüüd piisav on , aga algus ju seegi . Ma arvan , et praegu veel mitte , sellepärast et reaalses elus on meil ikka kahjuks veel kiusamist , on neid eelarvamusi , ahistamist , diskrimineerimist , vaatamata sellele , et näiteks meil on seadus , mis nagu töötervishoiu ja tööohutuse seadus , mis ei luba seda . Tähendab, ma ütleks, mis peab kindlustama töötaja heaolu igatepidi nii üldiselt, aga see teema on väga vajalik ja nii nagu siin konverentsi algul sai välja öeldud, et see toob ju kasu ettevõttele. Ma arvan, et veel mitte piisavalt, aga esimesed sammud juba on. Ma arvan, et sellised konverentsid nagu see täna toimuv on üks sellistest vahenditest, kus rohkem erinevate ettevõtete esindajaid kokku saadakse nii ettevõtete kui avaliku sektori esindajad, siis ma arvan, et see diskussioon ka ühiskonnas rohkem tekib, kui on rohkem inimesed selle teemaga kursis. Kuna töökeskkond on meile kõigile hästi oluline keskkond, seal hulgas ka näiteks erivajadustega inimestele, siis mina tunnen, et räägitakse järjest enam. Aga tunnen ka seda, et inimesed, kes on töökeskkonna sees, peaksid ise sellel teemal rohkem sõna võtma. Sest nagu öeldakse, uppu ja väsmine on uppu ja enda asi. Ja inimene, kellel ei ole näiteks puuet, ta ei tulegi selle peale, et midagi võiks töökeskkonnas muuta, et mis võiks olla teisiti. Rahvus ja sugu ja seksuaalvähemus ja et... Ma nägan, et puudega inimesed jätaks hoopis teise kategooriasse, et ma jätaks, et see on selline tõsine probleem, et kui me täna kõikidest teistest räägime, siis ma arvan, et see ei olegi nii suur probleem kui see, et me ei ole tegelikult tegelenud nende inimestega tõesti ikka aastakümneid. Eestis on levinud kahjuks teiste rahvuste suhtes. No, inimene võib olla teise nahavärviga näiteks või teise käitumisega, siis kindlasti vanuse suhtes ei arvestata sellega, et tänapäevas Euroopas juba inimesed on pikemat aega nooremad, kui seda mingi stereotüübid on mingid 100 aastat tagasi. Kindlasti on soolised stereotüübid, mida peaks muutma. Tähendab, me oleme väga kuskil 100 aastat tagasi oma arvamustes. Ma arvan, et ametikohtade põhine, et mõned on naiste tööd ja mõned on meeste tööd ja ma arvan, see on peamine, et mis on meeste tööd ja naiste tööd. Ma arvan, et me oleme ikkagi kinni veel natuke nõukogu ajas, et minu arvates ei ole veel puudega inimene, teda ei võeta kui täisväärtusliku kodaniku. Et tal on just kui veel ikkagi natuke külge poogitud see, et kui tal on näiteks liikumispuue, et siis ta on ka vaimselt mitte nii võimekas. Teiste stereotüüpidega on niimoodi, et kui need ei paista silma, siis ehk inimesed ei mõtle nii palju nendele asjadele. Ja palju on selliseid asju, mida saab vältida, nagu ka tänases ettekandes oli, et kui sa oled gei või lesbi, siis võib-olla läheb aastaid, võib-olla keegi ei saagi kunagi teada. Aga kindlasti inimene peaks olema ta ise ja peab julgem olla ta ise. Sellepärast, et kui sa ei julge olla sa ise, siis maailm sinu ümber ei muutu. Jah, ma mõtlesin seda ka, et täna siin hommikul räägiti seksuaalvähemustest. Et ma arvan, et kõik need inimesed on tegelikult üpris haritud, erudeeritud, aktiivsed. Ja väga paljudes juhtivatel kohtadel, et ma ei näe seal probleemi ja meil kaubamajas näiteks on enamus naisi juhtkonnas. Et me võime pigem öelda, et me diskrimineerime mehi. Selles suhtes on sellised konverentsid on väga vajalikud just, et ikkagi inimeste mõtlemist muuta, sest nii nagu siin väga hea loengupidaja ütles just, et kõik algab ju inimese mõtlemisest. Meis endis on kõik kinni. Ma arvan, et erinevate praktikate jagamine on üks olulisemaid faktoritest, et kuidas erinevad ettevõtted ja valgusektori esindajad, siis mida nad on teinud ja teistele siis organisatsioonidele seda teadmiste edasi viia, et mida on siis tehtud.
et noh, teoreetiliselt ma usun, et juba aina rohkem inimesi saavad aru, et tegemist on väljakutsega, millega tuleb tegeleda, aga ma arvan, et millest jääbki puudu on sellisest julgusest midagi teha või oskusest midagi reaalselt tegema hakata. Ja nende tegevuste pealt siis saab juba tekida diskussioon, et kas tehtud on midagi hästi või halvasti, kas keegi on nõus või mitte nõus ja sealt juba hakkab see diskussioon juba edasi, ma arvan, on rohkem. Tulebki võimalikult palju ringi liikuda, võimalikult palju käia üritustel, mis sulle endale meeldivad, võimalikult palju sõna võtta, et kui meil on osalusdemokraatia, siis me peame võtma sõna nendel teemadel, mis meid puudutavad ja täpselt sellises olekus, nagu me kõik oleme. Ja pole ju selles mõttes valesid ega õigeid mõtteid siin maailmas. On vaid nende mõtete kõik see kokku sulamine, et mis sellest tulla saab. Et noh, ka kõige lood, ütleme nii, et kui olukord on kehv, siis seda olukorda saab alati muuta ja ainult paremaks. Ma arvan küll aega ja kannatust ja eeskuju ja õigeid hoiakuid. Me peame ikka arenema ikka euroopalike väärtuste suunas. Et sellel on väga suur roll, et mida meedia käsitleb, mida ma tea, kas erinevad diskussioonisaated või diskussiooni küljed ajalehtedes käsitlevad, et ka muud moodi avalikuseni ei jõua kui läbi massimeediat, aga siis traditsiooniline või siis sotsiaalmeedia. Ma tunnen, et ühiskond muutub minu suhtes järjest tolerantsemaks, aga see on päris palju mu enda töö. Mis puutub töösse, siis mu erinevatel töökohtadel ma olen väga rahul. Sellepärast, et minu soov on arvestatud, minuga räägitakse, mind võetakse kui võrdväärset partnerit. Ja mul on hea meel, kui ma suudan inimestele midagi pakkuda ka rohkemat kui ainult selline töökaaslane. Ma arvan, et ma olen päris hea kompanjon.